Mame ma akwaba emfa umbra Ghana SM TVGH so wofre me adwoa searching. Mede 1 city eka 10 city one na ya 11 city no. Nyansa wo mame Abaya we na me peno. Na me peno right time. Na right time na ini. Wo sa abaya we. Wunyini you. Wo 24 years. Wo hu anim duduru eso to ayikuru. Wo de wanim paaye. Anadudidie. Tem bia 2 3 na wusi gobe ani banku ho. Wo hu tu awatu abom ba bia wafu ahwie gu. Nti wo ha wo msi je container permit no. Yesi enche wafuru ni ebeje ho permit oba besia. Abaya bi na efe no. Ansan Delio se hwan se sansani Delio se hwan. On board anke ye na to so. Because of why ye training. Wa training the body no. Wa koto asore ama wa yi shape kama. On board anke ye na to so. Wo board bay ene anke ye de wo beto so. Wa tu abum. Why say anto bag ya hye banchi wom. We nimu aduduru se de wo to aye kuru. Wo gina on ka chen so ko petru near the 1 CD tosoa. Or can 1 CD cross 1 CDs. Ye kura yanko school ni bi kura ye nim sa de ye ba kono ye mfa essence so. 1 CDs esosoa. Na aka 1 CDs na 2 CDs nso be kan say. Ene de wutua 1 CD enya hwe. Na E-Levy no na 5,000 na da so. 50 million na ye de atoso. Once I won't can kura na momotuo propaganda aye muse kurunti on ba bia unufu bubo ubia nufu bubo ne boso onko ade abubo ofuru ma sese Sudan da so ahu de wire 24 years and we two abom se dokono dokono emfante dokono so ahu de wire mon kan kurunti da bia mo bebre on asem a wo kan unhunu ba bia onfa tifi ene anafo nkosi na me we waste time so oba de ente se obepa jim bi akoye training ama wo sa de boni ni bi afiri woni pedua nim wote wo ha wani di we ya hye wani ahyehye wani se de sabi wo ko hwe awia ba bi ena wote wona wo jimi wo se 1 CD enye hwe ibusa wo E-Levy na 100 million ana da so na 1 billion ana o kosan this guy eto afunumu ba wo fusisi miamia sekura asedan ena woto wona wudi wo betena wa na wagimia because of Kevin Taylor di ni jimia ye kan say bi Captain Smart di ni jimia sawo na wo de oyo ba wabra ba wo ye ne sa na ye meya me na me pe wo pa na me pe right time usunu wa wi ana ebo wo no tena ho na di nkwase asem na waste time na sa de money ni bekun wo kudasi ni ba Titi wo so mate se wo tete ntasuo bi ya tete anya no air defense o hwese Paanoo 50 cedis a ye de ato nsuo mate wa ye twofin no wo ba be defense wo ba be defense wo D-Levy ho wanya da genya hoden e be D-Levy ye ya adwene sanka ye nsoso so but the one musi jimi no wanya da je na D-Levy na D-Levy obi a wose akufo ade akuronfo se kasa woji E-Levy ene mahama innocent se woji D-Levy wadwene nya adwuma ohun se Paanoo ya de ato nsuo wa ye twofin se sebe akukọ nsuo abo no wo wasanya ho be defense hey watu abom sa no watu abom wo ye panya nka wa froti wo ye panya aka wa froti wo be kambi wo be kasa wanya ho ba be kasa ohun sa teche wanya ho be kasa Mudi mfa mu jimi ni mada me yiyi mu wamba 1 wo obedimi wo a obe defend nkwase asem bia me wanya kwase ato hwe oba ho a oba be defend say mahama ye innocent say wodi D-Levy aba hwe ne ho bi ntine yeseresa nya bibia okay yanhwe ayi guta adwadifo no mo asem na ye kan sisi ayi no se production no eba mu nsem a esi ebinim wo ho a producer price no kura reduce nanso mo da so ton no old price na yo ma men ko so nchia o na men chia motifo biem na adwadifo ne nka se nka sika na ba fo mo de nka
ɛyɛ de papa ma yɛ adwadifoɔ paa ne ɔman ni nyinaa nyɛ adwadifoɔ nko akora in the sense by yɛ adwadifoɔ no deɛ ɛma no yɛ asɛm dɛ ma yɛ ne sɛ sika no ma no mu so foreign exchange no ma no mu so against yɛn cedi na ɛhye sika okay ma me no nyɛ simple analysis bi na dollar no yɛ 6.2 no na minya 62,000 Ghana cedis a me de kɔ alaba anasɛ Dubai exchange rate for black market for na menya $10,000 scan pay ya do 15 no minya 150,000 and I'm the same $10,000 minya extra profit bi anfi ba bia me kan miska me de adwuma ho enti se menya sa extra money na be kan ho agi se me call bank kwaje bosia ana obi dom me bosia bi na se miska ekura me ano no a eche se miska ne mu ache mienu no enti sika na shi enti de e kosu yi nka ya se papa ma ye nyina se ebeboa ame enwuma agina 2 shipa edi ne ma free amanone ba Ghana hanmo no ya wo Ghana de ye di cedis na so no shipping line wo Ghana hanmo o gi cedi akwa bia so jiso $1 na betua o free no enti scan ba forma eboa yen na etoso miensa ye dutua ye tua no port besi nei anopa ye ka sei ye de $1 na waki ye duties ne mai enti se change rate no kosoro pe duties no kosoro enti nka eba fom yi e chese duties no beba fom enti e ya sempa mai na mum se na me bra e kan ye no most of the nearby wholesale anyway shops any near shelves CCC and make me say 98% yeah the 17 and 16.0 exchange rate any the ba mem hadum it is say me can say aba say yes me side no because of dollar na atia ba forma it means say e can ebo and the money say you hunsu ni say the guarantee say scanner aba form no ebegina no and also another issue because you hu bi da 2020 nanado no mo ba foforo no se wo kai a Dr. Bawumia ka say atu punum e de dollar no kia mari IGP no man the same thing yene agutafo isa ba bontin be ka asem ya ye kan ya se ma enema bo mra fom na sisi de sika na gina ni gina na saman mo so e free 6.2 na kodu 15 point something na shi mu bebre sika enti enye se mfaso dodo se na menu kan ye se ye pe enti na mum adwadie no sabi ye de adwene na to ho na odi dwa no obi e di dwa sabi mfaso nti na nipa ni di dwa no na the basic idea behind business ni say wa nya mfaso a usika botren de say wonsaka they say enko ba say misika botren na mdi wura mu no so san hye a na che say wo dane kosuni enti eno enti na ye sire say ende ma no bo no enam say de sika ne kofom no ebe ya intimate so na emum de ma ye regina so de kan no eye ne mani bia ye kofa free ye neighborhood countries ya no mute se Cote d'Ivoire anwanti so tie mini opon airport wo de baya wo si bibi ti sa anwa mo ne sa ne mana bo akofo madintia koso ne de scan ba fom ne ya ye nuani free anu mu kura da enu juada ne mana o market anu nti oba no ka so wote so betimi ate so na emom bibi ti se de ye kofa free amano ne a edibedi be bosumi miensa bosumi bienu ansa na beduru o mamu anu na ye di ka tuaka abodin na ansa na eba no o gire nipa nanim so onte so a onte so na emom nkyerechera ye de ma ye nuanom so no say wo your calculation na se bia nkamfa so no anka benya no na so beti kakra anase wo benya wo sika potin no kura na waton afi ho no na afi wo kosesa na mse rate na ba fom nti no sika no be ba fom ma no na wo ye bibisa be boa ye nyina ma ho ye ho henhan se wo man ye nso ye chafam se adwadifo anase ye ru a ye play towards the national development no and into na ma Ghana Union of Traders Association ye de sa krata na ba bontin be ka kire adwadifo se ye momodin se enema na sika na ekofom no ye nso be titi enema so kakra ma Ghana fo ho anyaye now we can about sikano baby akudu se munyini say ABI betimi ay stable sa to because of the SC but so we